Yeah. Oh, may gala, ito na yung si Polo namin, no? Broad-breasted na turkey. 5 kilos na yan siya. Mapag na, pasok na. Shhh, uy, uwi na. Sige na, uwi ka na, Ben. I-show mo sa kanila. Paano mag-uwi? Sige na, paano mag-uwi? Uwi ka na. Yeah. Uwi ka na ha. Gabi na, sleep na. Good night, Polo. Yan yung broad-breasted natin na purchase. Ginawa ng pet. Aray! Sige na, good night na. Diyan ka muna ha. Baby. Agay. Agay. Okay, good evening.